Sanay nangutana sa ko aba. Ma'am, nganong pamintira man ka nasulod sa imong balay? Hay balay, wa mo koy balay. Di man ni ako ang balay. Ipuyo ra mo ko dire. Ganahan day ka og gawas. Tanawa daw na. Ganahan kag latay-latay ingon ana imong latayan. Ako ra jud tawo nga mosugot ra og puyo og balay. Way laag-laag. No. Unya, mo ni akong update sa akong kinabuhi karon. Nara ko paminti diri sulod sa balay. Kung ganahan magsigawas. Bisag magpalit og kape, di ko mo palit og kape jud. Magpapalit ra ko sa akong anak. Mahadlok ug mahagbong sa latayan. Saon man jud pud kay perti man ako dako ah. Langan ang saon man ako ni. Paan ako ka? Sing mamuti na ko ani kay di mo ko ganahan og ligog dagat. Mo ni nga murag nagluya ang mga bibina. Okay, always na sa balay. Bitaw oy mo na akong update sa akong kinabuhi karon no. Naara ko diri karon nagpadagat na ko karon wa na ko nagpasyudad. Basig sunod magpabukid.